Tambak. Yun oh. Oh. Grabe oh. Uy. Tatatlo yung nanonood, puro hubad pa. Tatatlo na kayo meron, puro hubad pa. Uy. Grabe. Grabe oh. Bilis ni Norman. Si Norman yan oh. Uy. Oh, kahayaan. Iwang-iwan oh. Laban ng magulang. Ito ang magulang. Wala. Hop, ayan na, ang gulang na. Uy. Uy. Grabe yung pasa oh. Nagsisisiya na. Oh. Anteporta. Gidribble. Whoop, tinira. Wala. Nakaikin. Wala rin. Uy, naagaw oh. Uy, nadali. Hop. Ganda nun. Tinira ni Ken. Wala pa rin. Oh. Ito na naman, Anteporta oh. Ganda nun. Sayang. Kumersa na si Chris. Uy. Balik, super. Bigay. Tayo. You know. Dwight Ramos ng Dubai. Sayang ang tato. Iwan si Queen. Sayang. Norman Brown. Grabing muscles to muscles.
Tayo na naman. Uy! Grabe. Grabe. Okay, tira. Hey, ini guys. अपनी इतना बार पड़ती है गिरी में राज करना पड़ गया Dwight Ramos. Huli. Okay, game ball. Patay na naman. Eh, tiro na. Uy, ganda ng pasa. Hop. Naku, iwan na iwan. Patay na naman. Grabe oh. Wala. Sige. Aba! Sa malupit na crossover, Chris. Hop. Grabe. Ano yan? Ayaw nyo tapusin? Uy! Wala. Hop. Iwan na naman. Yun oh. Uy, grabe nga. Uy, ganda ka ito noon. Uy. Uy. Grabing hawak oh. Focus mo kay Norman. Naiinip yung ano eh. I-focus mo kay Norman. Oh, ayan oh. Ayan. Norman, isa lang. Alam mo, papasa ni Norman yan ha. Alam mo, papasa ni Norman yan. Nagtatanong niya, bante baklong niya. Naiwan na nga. Ayoy! Ayayay! Hold two! Crossover. Chris lang yan. Patay.
Drive yan. Drive yan. Uy, grabe. Nainip tuloy yung manunod eh, oh. Inip na kanina pa. Tok na nga ako. Wala. Tira mo, Ken. Wala pa rin. Shoot mo yan, hindi ko tatagto pag hindi mo sinut. Wala. Gaya lang taon. Naka po. Uy, ayos na. Wala pa rin.